No läheb. Maastikusprint võib olla küll lühike, vaid 500 meetrit, aga see-eest ma võin julgelt garanteerida, et selge silmavaatega keegi finišisse ei jõua. Oli tegu raske rajaga, kerge rajaga, kuidas see pilt oli? No ta ei olnud ei kerge, ei raske, no normaalne. Tähendab, julguse piires sai pingutatud maksimaalselt, aga päris tühjaks ka. Pilt ei olnud taskus, kui üle finišijoone tuli. Ei mõnus oli. Väga õudne oli. Kartsin terve aeg. Päriselt. Mida sa kartsid? Muru, kukkuda. Midagi taolist. Ei, väga hea oli tegelikult. Ei olnud olnud midagi, ainult et ei olnud täie etsiga panna. Näed sa, noh, sellepärast ma kaotasin. Ütle nüüd. Indrek, tule aita. Keegi viskas kodale. No mis see nüüd on? Jaa. Kus sa sellise asja said endal? Ette vaatik, ma pean sellega finaali sõitma, see on minu ratas. Korras. Ja palju kiire! Millest jääb peamiselt puudu? No vastupidavused. Ei ole selline, põhma ei ole. No lihas tõbas krampi, aga tegelikult oleks tahtnud enne korra läbi sõita, aga vaat, no ei jõudnud. Kogu aeg on nii palju tegemist, siin on nii pingeline päev, et kogu aeg peab igal poole jõudma. Aga mis see teie jaoks siin on, et kas teie eesmärk on siin rohkem nagu ikkagi võit koju tuua või mis see teie eesmärk siin nagu üritusel on? Mõnu tunda, raudselt, hea liikumine ja muudu midagi. Mis siin ikka tahta? Püsti edasi! Nüüd pole kiiret. Inimesed, elu lõbusad ja spordihingega muidugi ka. Mis hingega sina ise oled? Kuidas sa kirjeldad oma hinge? Tagasihoidlik sportlane, aga tegelikult tulen fanni pärast rohkem. Räägi, mis asi nüüd toimuma hakkab? Mis trikki sa ära teed? Ei no mitte trikki, ma lihtsalt üritan tõestada, et missuguse tehnikaga peavad nüüd kirjakandjad igapäevaselt oma kirju vedama. Et see on täiesti tavaline igapäevane tööpiirkond meil ja nüüd ma teen selle lihtsalt korra läbi, et oleks nagu võrdlust lihtinimestega. Nii, aga räägi kõigepealt, tutvusta seda ratast ka esmalt. See on väga kõva pill, see on kaherattaveoga väga uute piduritega, tõsi need ei töötanud. Siia ette saab panna igasuguseid lisavarustust. Antud juhul ma viskasin selle siit välja, sest need koguks tee peale segaks teisi võistlejaid. Mul tegelikult tahtsin teha koos kirjadega selle asja läbi, aga praegu keegi ei kiirutanud lihtsalt. Aga me tuleme ka nii, kell on. Mitte ühelgi teisel võistlejal ei ole siin kella. Vaadake palun, kas te näete. Võimatu. Ja siis on sul veel mingid asjad siin taga või? Hark on väga kõva, selle eest ma sain juba kiita. Ja, aga mis kass seal taga veel on? Mis sinna käib? Ja siia käivad kotid. Kus see ratas pärit muidu on siis? Ma arvan, et see on ikka välismaa pille. Aga kus sellega sõidetakse reaalselt? Sellega sõidetakse reaalselt siin samas rõuga vahel. Palun,
tutvuge, igapäevane sõiduvahend, ma arvan, see on kõige rohkem siin Rõuga vahel sõitnud ratas üldse. Nüüd aga selgitame siis välja, kui kiiresti läbib 500-meetrise maastiku jalgratta võistlusringi üks tavaline postiratas. Et siis minu märguande peale oleme valmis, tähelepanu, valmis olla ja läks. Tundub, et meil on vaja abijõudu ja väikene pitstop tuleb ka teel ära teha. No ikka juhtub, kett tuleb maha. Vaatame, kuidas sündmused kulgevad. Tehnika näed, vedas alt. Mul oli muidu päris hea graafik seal vahepeal juba. Ma vaatasin selle finišis, kiirendus oli mul päris hea. Mul mehaanikud ei ole, ma pean ise hakkama saama teist korda juba, kurat. No vaatame, praegu on kulunud 1.40, et ikka Ma lähen edasi, ma saan hakkama. Aga ma olin seal algus, ma olin raudselt finaali koha peal tegelikult. Ma lähen nüüd, tulge nüüd, ärge ette jääge. Ma lähen edasi. Kulunud on minut ja 53 sekundit. Nii, ja juhtus see, mis juba korra on juhtunud, ehk kett tuli teistkordselt maha. Minu kaastunne kõigile postiljonidele. Miks te ratta ära lõhkusid? Kurat, Allamäge oli päris hea. Tehnilised probleemid või? Jah. Kas sa tead, et Antslase post homme viimata? Muidu kõik oli väga hea, tiim oli väga hea, rehvid olid väga hea, ilm oli väga hea. Ma tahaks tänada sponsoreid selle meie suurepärase tiimi koostöö eest ja ei noh, ikka häpradus juhtub, rallisport. Räägi, mis sa arvad, palju see aeg tuli sul ka? Ma ei tea, ma 3. Sinu aeg oli 4 minutit 36 sekundit, 4 sekundit. Pole paha raisk, ega esimese korra kohta, ma arvan, et see on selle ratta kiirem aeg siin läheb. Aga räägi, kas see ongi postiljonide töö, et nad peavad olema nagu MacGyverid, vajadusel kogu aeg ise ratast remontima, et vaesed postiljonid või kuidas? Enamik tööd ongi ju, et sa lükkad käe kõrval. See, et sa vändata saad, on ikka, ütleme, et see on puhas lust. Et sellepärast ei peagi alati nagu kõik nii õlitatult toimima. Ei, absoluutselt, Ma arvan, et selle keti panid ka meelega nii, et see maha tuleks, et ei saaks nagu liiga mugavaks minna, vaata. See on ka tähtis. Kui raske see postiljoni töö siis sellise rattaga on? Ma kujutan ette, et ikkagi üpris närve rikkuv, kui pidevalt tuleb kett maha ja ei saa sõita. Ei, sellega on harjutud ju, ega mis seal ikka, kõik on mõeldud ja tööpäeva pikkus on tööpäeva pikkus, kas sa vahetad selle all ketti või viid kirju, kõik on sisse arvestatud. Tunnid jooksevad, palk jookseb. Eks ikka tulemus on ka tähtis, aga peaasi, et klient rahul on. See on tähtis. Siin näete aga firmaspordi suvemängude ehk suurimat väärtust, kui kõik osalejad on tulnud kokku, peavad väikest mälumängu ning naudivad üksteise seltskonda. Kuidas teil praegu läheb? Väga hästi. Kas on mõni lause läinud, kui ma olen? Mitte ükski, kõik on õige.